Agi ang bo category o tongmani agi ang kaitino maya kopro belai khano sogo kulugjak sungsani tongthok jathok tei samung nongmung hamya kubuljak kebo je project no mano afroni chiring khe an thani swlaijak sokpaijak tamoni khe sungsani je samung nongmung tongthok jathok abo haini yakni katui mankha tei ani nongkhungo mungsa problem kwrwi takhe tei ang ani thanio mungsa bialni bagwibo mungsa jwngjal bialni bagwi kunu phan problem kwrwi ani thanio bahaino chwng nok family khungsa no tongo tei kunu chini walaimung kaijarok mohairok kwbangma chungno kaitor naikani khlai tongma bai boni phula kwthani phan bai chwngno twi dului chwngno walai kaija omo haini yakni kaitoro tongo tei taksubo chini thani mungsa problem kwrwi ani chwrai rok bo haino mungsa kolom kwchak ongrai omo hai mungsa no kwrwi chwngno jotono hambai amen.